gathering lo. Aphong dopik lo dak nangkardep abangke, hadak nangkardep lo. Lapen pen abangke nanglitum aklembangpo atum abang nelitum nangpanyap lo. Dak nangpon thor thor lo, dak nangvan lo. Dak sita neliphan kangton kangthri chainong aso, chelong aso pu nangpulo, neliphan thik thik chengnar dep lo, nang akeng mena nangpu. English pudamte nangkik nangkik lo. Lapen te neliphan alangli isi pu abangke neli ke dak ke neli thu lo gunda ke neli lo pusi isi pu. Dak ke neli ateng isi pu neliphan nangkipu nangther. Neliphan nangsappik lo. Neli oi-pik lo. Dak ke lo hot neli thangta parok thangthang aking lo ta pu. Neli karju abangke lahelo. Nanglitum pi posting thu lo. Pulo TOP pen DC permission dia lo pu, alo nangpaklang tha pu, alo ave pu, mane sini le pulo, alo ave te pisi nangtum kangthu lo, kolang sini le pulo hai. Lapen nangtum dak private areas, paragraph 20 pen ateng pen chinine ma, lapen te, ladak ke District Council a-rules ta do, dak, the Karbi Anglong Autonomous Council Trading by Non-Tribals Act 1953 ta do, lahai nangtum chini ma chinine pu sini, la an puchot. Lapen ne pulo, nangtum kon dak ingpuri, lapen kangpulo tangte nelitum ke agitation klem pusi neli pu. Dak kangton ta ave, kether ta ave, nangchong pu ta neli pupe. Mungkin nelitum agitation klem pusi neli puchot. Berarti hasun? Apa yang kita pasang? Ni apa ni, thang ma? Roi minutes. Cholo ma, mala ma.